Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária husu servidór setór públiku sira kontinua servisu ho dixiplina iha períodu lutu nasionál. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária husu ba servidór sira iha setór públiku kontinua servisu ho dixiplina, maske governu dekreta ona lutu nasionál durante semana ida ba falesimentu Sua Santidade Papa Francisco. Servisu públiku la'o hanesan baibain, maibé la'o ho dixiplina, ho haraik an, ho esforsu liután. Tanba amu Papa ida-ne'e sa'e ho sa'e ne'e, ne'e servisu ba territóriu tomak. Servisu ba iha mundu tomak. I ho nia kondisaun fíziku ne'ebé ke nia ain hanesan ne'e mós mantein nafatin servisu. Entaun, ida-ne'e inspira ita ba hotu-hotu. Agrikultór, joven, funsionáriu públiku, PNTL, F-FDTL, hotu-hotu hatudu ita-nia dixiplina, dedikasaun, hanesan saida mak nia halo ba mundu. Ita mós halo ba ita-nia instituisaun, halo ba ita-nia fatin, halo ba ita-nia rai. Ita-nia dedikasaun, ita-nia dixiplina, ita-nia profisionál para ita serví ita-nia rai di'ak liután. Períodu lutu nasionál ne'ebé governu dekreta ona hahú iha tuku 10 dadeer iha loron 22 fulan Abríl no remata iha meia-noite iha loron 28 fulan Abríl. Durante períodu lutu nasionál, bandeira nasionál tenke hasa'e to'o klaran de'it iha edifísiu públiku hotu, inklui embaixada, konsuladu no reprezentasaun sira seluk Estadu nian iha estranjeiru. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.